Je pensais être partie plus longtemps. Je croyais m'être perdue dans quelque chose d'immense, d'irréversible, bien plus qu'un labyrinthe, un abîme. J'étais terrifiée à l'idée de cette inexorable perte, de cette nouvelle vie, vide de tout ce qui avait été, de cette page que j'avais tournée sans me soucier des conséquences, de cette fuite, de ces années. Mais non, tout est là. Je pensais être partie plus longtemps. J'en étais même arrivée à ne plus regarder les plages lorsque j'approchais des rivages. Je leur tournais le dos et je contemplais les routes, les arbres, les champs qui les côtoyaient. Je voulais parvenir à oublier la couleur de la mer, lui restituer sa transparence pour ne plus la voir, faire comme si elle n'avait jamais porté une terre qui fut le centre de mon univers. Tout est là. Qu'avait-il d'un père? Il n'était pas là le jour de ma naissance, ni le jour de mon premier mot ou de mes premiers pas. Il ne m'a jamais pris dans ses bras volontairement, toujours par accident. Il ne m'a jamais vraiment regardé, son regard me traversait. Il ne m'a jamais appris ce qu'il savait, il me fuyait, tout le temps. Il me donnait l'impression de lui faire perdre son temps, ou pire, de ne pas exister. J'ai tenté quelques approches, mais chaque fois je me ramassais, et c'était de plus en plus douloureux. Le jour de la mort de ma mère, il ne m'a pas dit un mot, pas un seul. Il m'a laissé là, plantée, écrasée par ma peine. Ensuite, il s'est mis à boire et à fumer, encore plus qu'avant, exagérément, jusqu'à devenir un fantôme.